အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Blended English ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့တော့အဓိပ္ပာယ်တူတယောင်ယောင်နဲ့တစ်ခါတလေမာယွန်းသုံးမိနိုင်တဲ့အိမ်နဲ့နေအိမ်အကြောင်းကိုအသေးစိတ်ရှင်းပြပေးသွားပါမယ်ရှင် Today we learn something simple but very important. Do you know the difference between a house and home? They sound similar, but they mean different things. Let's learn together.So, what's the difference between house and home? What's a house? A house is a building. It has walls, a roof, windows, and doors. You can see it, you can touch it. It can be big, small, old or new. It doesn't matter if someone lives there or not, it's still a house.House လို့ခေါ်တဲ့အိမ်ဆိုတာကရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာမြင်တွေ့နိုင်ထိတွေ့နိုင်တဲ့လူတွေနေထိုင်လို့လည်းရတဲ့အုတ်တစ်တန်စတာတွေနဲ့တည်ဆောက်ထားတဲ့အဆောက်အဦကိုပဲခေါ်လို့ရပါတယ် What's a home? A home is not just a building. A home is a feeling. It's the place where you feel safe, happy, and comfortable. You can live in a house, but it becomes a home when it's special to you.Home ဆိုတဲ့နေအိမ်ကတော့မိသားစုနဲ့နေထိုင်ရာနေရာလို့အကြမ်းပြင်းလေးပြောလို့ရတယ်ပြီးတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းချစ်မြတ်နိုးရတဲ့နေရာတစ်ခုအဖြစ်သတ်မှတ်လို့ရပါတယ်ဥပမာပေါ့နော်အိမ်တစ်လုံးရှိမှမဟုတ်ဘူးတစ်စုံတစ်ယောက်အတွက် home ဆိုတာရှိနိုင်တယ် home ကိုဘယ်နားမှာသုံးလဲဆိုရင်ခံစားမှုအေးချမ်းမှုမိသားစုနဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာတွေအပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ပြောကြတဲ့အခါရဲ့ပြီးတော့တစ်စုံတစ်ယောက်အတွက်လူမှန်နေရာမှန်ဖြစ်သွားတဲ့အခြေအနေမှာလည်းထည့်သုံးလို့ရပါတယ်အချင်းချုပ်အနေနဲ့ home ဆိုတာကအိမ်နဲ့တူပေမဲ့ချစ်ချင်းအေးချမ်းမှုမိသားစုနဲ့ဆက်ဆက်ထားတဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပဲခံစားလို့ရတဲ့နေရာတစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့ငွေနဲ့ဝယ်လို့မရဘဲနဲ့ဖန်တီးယူရတာမျိုးပါဥပမာလေးတွေစကြည့်လိုက်ရအောင် Let's go over the example quickly. I see a blue house on the corner. ဒီမှာရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရာလဲမြင်နိုင်ထိတွေ့နိုင်တဲ့အိမ်မို့လို့ house လို့သုံးနိုင်ပါတယ် My grandmother's house is very old. ဒီမှာလဲအတူတူပါပဲ That's a big house with 5 bedrooms. They bought a new house last year. ဥပမာလေးတွေကိုနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်I miss my home when I travel. ဒီမှာလိုမျိုးပဲအိမ်လွမ်းနေဆိုတဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာခံစားမှုတစ်ခုကိုဖော်ပြချင်တာဆိုရင် home ကိုသုံးရပါတယ် She lives in a small house, but it feels like a cozy home. I can't wait to go home after work. ဒီမှာတတိထားစရာက go house လို့သုံးလို့မရပါဘူးเนาะအိမ်ရောက်ရင်သူကကောင်းကောင်းအနားယူပြီးတော့တက်တောင့်တက်တာနေလို့ရမှာဖြစ်တာကြောင့်အိမ်ပြန်ကျင်တဲ့ခံစားချက်ကိုဖော်ပြတာမို့လို့ home ကိုပဲသုံးရပါမယ် We love coming home after school. ဒါလည်းအတူတူပါပဲเนาะအဲ့ဆိုရင်အချင်းချုပ်ပြန်ပြီးတော့နိုင်ရှင်းကြည့်ရအောင် House.A building, tangible, refers to architecture and design. အိမ်ဆိုတာကအုတ်တစ်စတာတွေနဲ့ဆောက်ထားတဲ့ထိတွေ့လို့လည်းရတဲ့အဆောက်အဦကိုခေါ်ပါတယ်။နောက်ပြီးတော့ home, a feeling, intangible, represents warmth, love, and personal connection. Home ဆိုတာကတော့ house လိုမျိုးငွေနဲ့ဝယ်လို့ရတာမဟုတ်ဘဲနဲ့မိသားစုဒါမှမဟုတ်ရင်ချစ်ချင်းနဲ့ဖြစ်လာတဲ့အိမ်မျိုးဖြစ်ပါတယ်။ကဲဒါဆိုရင် Stella ရဲ့သင်ခန်းစာလေးကိုနားလည်မလဲစစ်ကြည့်ဖို့အတွက်မေးခွန်းလေးတွေပြင်ဆင်ထားတာကိုဖြည့်ကြည့်ရအောင် Choose the right word, house or home. House. We just bought a new house with a garden.Home
There are 10 houses on this street. My parents have a big house in the countryside. They moved into a new house last week. She decorated her home using pictures. After a long day, I just want to go home. Home. The house is for sale. No one lives there now. The house had 3 bedrooms and a big kitchen. After school, I go home. That's a beautiful house by the beach. She feeds at home when she visits her grandmother. Even my car feels like home when I am on a long trip. They built a big house with a pool. Even a small room can be a home. We need to repaint the house this summer. I feel at home when I am with you. After living abroad for years, she finally returned home. Their house has 3 floors and a basement. No matter where I travel, I always miss home. Her house is painted blue. Our house is big, but it doesn't feel like home yet. The house next door is for sale. They made their home warm and welcoming for guests. My uncle lives in a white house. He designed his house to be eco-friendly. The house on the corner has a beautiful garden. A house can be built in months, but a home is built with memories and love. အခုဆိုရင်အရင်ကဇဝေဇဝါဖြစ်ခဲ့ကြတဲ့ house နဲ့ home ရဲ့အသုံးလေးတွေကိုတေချာနားလည်ကြမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ရှင်။ Stella ရဲ့ဗီဒီယိုလေးတွေကိုအမြဲကြည့်ရှုအားပေးကြတဲ့အရောက်စီတိုင်းကိုကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ Thanks for watching. See you next time.